La ciudad de Murcia atesora para las procesiones de Semana Santa una banda sonora propia, los sonidos de la Pasión. Es tan variada y rica que abarca desde el silencio más absoluto a las marchas triunfales y pasodobles, pasando por las saetas, motetes y cantos pasionales, interpretados por grupos de masas corales y de auroros que se remontan al siglo XV. El sonido más característico y que solo podemos encontrar en la capital murciana es el de las burlas. Carros bocinas de unos 3 metros de longitud y tambores destemplados interpretan sonidos ancestrales que tratan de emular a la comitiva de los reos de muerte en época romana. Los sordos tambores y las estridentes bocinas suelen acompañar a escenas de la Pasión de Cristo. Estos desgarrados sonidos de gran tradición se han transmitido oralmente de generación en generación hasta la actualidad, dando forma a las emociones sonoras que solo podremos escuchar durante la Semana Santa de la capital murciana.